الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ибн Ӏусайминас боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: ولنعلم أن الذي يسرع في صلاته إسراعا مخلا بالطمأنينة ليست له صلاة. Хаийла вайна, ламазехь шен сихлуш верг, и кхочушбан безаш болу ламазехь тем кхочуш ца беш, шен яккха езаш йолу хан ца йоккхуш рукуӀехь, сужудехь яккха езаш йолу хан ца йоккхуш, рукуӀе вахьтаьхьна валале хьалатоӀуш, сужуд дина валале хьалатоӀуш, цигахь тем беш, хаза шен «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى» ала дезаш долу сужудехь кхуза паргӀат яла а ца луш, хьалатаьхьна а валале, рукуӀера ведда сужуде вахьавоьдуш, я сужуд дина валале сразу хьалатаьӀаш, и хӀума лелош волчу стагана хаийла, боху цо, цо деш дерг ламаз дац хьуна. الفريضة والنفل. Башхалла дац хьуна, фарз ламаз хуьлийла цо, я суннат ламаз хуьлийла цунна. لأن رجلا جاء إلى المسجد فصلى بغير طمأنينة. ХӀунда аьлча пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах маьждиг чу а вина, шен ламазехь сихлуш ламаз дира цо. Ламазехь бан безаш болу тем ца беш. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, ткъа Делан элчано элира цуьнга: ارجع فصل فإنك لم تصل، ثلاث مرات. Кхузза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: юха гӀо, хьайн ламаз юха де, баккъалла ахь ламаз ца дина хьуна. Баккъалла ахь ламаз ца дина хьуна. Хьан гуш долу сурт, хьан гуш долу сурт, кеппа цунна рукуӀ, сужуд, ламаз далахь, амма АллахӀ Дала де аьлла долу ламаз дац иза, хӀунда аьлча АллахӀа сиха де ца боху ламаз. ХӀора рукуӀехь, сужудехь лаьтташ волчу хенахь шен бан безаш болу тем беш дан дезаш ду ламаз, сиха ца луш.